Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum, ila akhir ayat. Alhamdulillah wa syukurillah, Bapak Ibu tomatoa malebbi silessureng selleng engka hadere. Alhamdulillah, to sukkuru mappoji ri sarajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba iya sui engkaki hadirikiwi sumpajang subue di tanggal 17. Ya. Beda sehari ya. Hari ini tanggal 17 April, tetapi sudah masuk 18 Syawal 1446 Hijriah. Alhamdulillah, magi to sukkuru mappoji ri sarajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba engka mupi ale kesempatan hadirikiwi sumpajang subue. Yang kedua, tentu to pura maneng mappuasa, bahkan mungkin di antara hadirin engka mupa sementara jalani puasa sunnah, ya, puasa Syawal. Makkeda Nabitta, "Man sama Ramadana summa atba'a sitta." Niga naseng mappuasangngi Ramalangnge, nainappa naikuti mappuasa Syawal 6 hari. Ya. Aga senasa Nabitta, "Fasiyamu kasiyami dahr." Pada itu puasana to mappuasai sitaung. Pekko hitunganna, 30 essona itambah enneng mancaji 36. Nappa ikali 10, mancaji 360-na. Iyaro 360-na essona, padai ku makkedaki sitaung. Ya, karena kalau hitungan Hijriah, ya, cedde'mi rekenna. Ya, beda 11 essona. Ya. Ya, ko to maddekeng hari-hari Masehi atau Miladiah, maddekeng Januari ki Februari, Maret, 365, seperempat. Engka 10 seperempat. Iyanatu nasabari engka yaseng taung kabisat. Patattaupi nakkalipu ciddi sisso. Nah, pa siparape esso iyaro lebbinna. Iyanatu na to jajie 29 Februari, ya, ya pale ku hobbina mangulang tahun, patattaupi nappa mangulang tahun tacciceng. Nah, sekalipun itu bukan budaya ya, tania budaya ta ero ulang tahungnge. Tetapi mega tomatoa ita napa ulang tahun anakna setiap nadapi ulang tahun. Ya, ulang tahun. Nadapi si to pemeng ulang tahun si. Iya ronnangi pertamana makambang pompa. Lama-lama marejji-rejji ni. Nah, ya, jadi muto sessai aleta, ipagguru anak-anak e, anu de'na penting. Akhirnya idi muto masessa metu nadapi si wettunna ma, nadapi ni tu ma, sessa mani. Ulang tahun atau ma, kendo ni manre, ukur kapa ma e, kono na Kentucky ma e, ukur. Nah, idi muto masessa. Ini pagguru anak e. Baik, Bapak Ibu yang saya hormati, taddampenganga, saya baru pertama ko masjid e. Mappamuka lepa, Bu, okko massumpajang, sumpajang asar e galoro, engka kegiatan. Tapi alhamdulillah ini subuh saya diminta oleh teman-teman ta e, Pak Kuah. Terima kasih Pak Ustadz Dahlan. Ya, lenga amanah ya untuk menyampaikan sedikit tentang agama ta e. Iya ronnange ayat ubacae luar biasa. Tapi sebelum kita lanjutkan, sesudah kita memuji kepada Allah, mari kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Magi nakedaiki Nabitta masekki ku dena salawat, karena sebetulnya ku to massalawat, Pak, idoakengi Nabitta, ipasalamai, sebetulnya lisu kualita. Pa iya tu salawat e pada ku to massentere, ya. Ya ko cambinge to massentere, ko cambinge, cambing rasae, ipake majjakka, ya ko massentere ki tu muttama, iyaro cahayana matu lisu ko tappata. Jadi tania iyaro cambinge iterangi, tapi sebetulna tappata iterangi, ipalisu. Jadi ku ilodoangengngi asalamakeng Nabitta, sebetulna aleta ilodoangeng. Kenapa? Karena kita berdoa, idoakengngi to salamae, tentu dia kembali ke kita yang perlu diselamatkan. Mudah-mudahan pada waktunya nanti kita mendapatkan syafaat, kita tertolong dengan bantuan Rasulullah, ya, di Telaga Al-Kautsar tadi itu, ya, tentu kita sangat mengharapkan. Pa iya ku purani idio kuro, arega dioki okro, insya Allah, dena namelo api naraka manreki. Mudah-mudahan matti okko ahera, engka manekki tu ipaccingi dengan ibadah yang kita lakukan hari ini dan seterusnya, insya Allah mancaji laleng untuk kita mendapatkan syafaat dari Allah dan Rasulnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iyaro nange ayo bacai di surah Al Imran kalau tidak salah. In kuntum tuhibbunallah. Qul in kuntum tuhibbunallah. Eh Muhammad, podangi atakku. In kuntum tuhibbunallah. Iya ku manessa pale maserro pappujimmu lao ri Puang Allahu Ta'ala, podangi atakku mama. Fattabi'uni. Fattabi'uni. Suruh ikut kepada dirimu. Jadi suruh Nabitta makkeda, akkacuko mbo okko iya. Fattabi'uni. Jadi ku meloki buktikangi tauwe seddi tau makkeda maserro pappujinna lao ri Puang Allahu Ta'ala, dia ikuti Rasulullah. Aga pawale'na Puangnge? Ternyata dua, Pak. Dua pawale'na. Hanya dengan mencintai Allah, dengan mencontoh surona, dua ilolongeng. Yang pertama, yuhibbukumullah. Nawale'i Puangnge cintata. Rasa cinta kita dibalas oleh Allah. Tahu lagi balas ki rasa cinta kita, tidak bertepuk sebelah tangan, manang kario, wettutta maloro-loro kungka tu ipoji na takko nabalas kiro pappujitta. Arega bapak-bapak lebih macoai na iya. 70 lebih muru'na riolo kan maroki surat cinta mupa tauwe. Maroki pa tu. Kertasa'na mabau, pabbukuna mega tanda-tanda cinta ukoro. Nappa ikiring yalenga nanae tiwi, we engka balasanna, boe maddumba-dumba tu. We. Makkeda mana tai dena tangke ko, dena terima ko, ternyata engka balasan suratna, boe luar biasa. Taumi pai. Taumi balas ki cintata ina berdebar-debar luar biasa. Iya Puang Allah Ta'ala. Yuhibbukumullah. Allah membalas cinta kita. Yang kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum. Naddampengettu dosa-dosata. Aga na yase'na iye pai. Pertolongan apa lagi di atasnya? Pawale aga na yase'na iye gege. Nabalas ki pappujitta Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, naddampengengi dosa-dosa. Pada ku engka anak muda kasi, itangke okko sidi anak dara sogi, malebbi, masogi. Wah, pertama de nanre akkalengnge, tarima ki, weh, ternyata mancaji binena. Bineta kiro tauwe. Be, pura kedua ada, nawajakeng maneng inretta, apa ya kasi anak muda iye, mega ladde inrenna. Iwajakeng maneng okko binena setelah dia menikah. Luar biasa, Pak. Lino mi, Pak. Lino mi bawang. Natangkeki, natarimaki ero makkunraie, nawajakeki inretta, na luar biasa nikmatnya. Apalagi Puang Allah Ta'ala, Pak. Allah yang membalas cinta kita. Yang kedua, Allah sekaligus memaafkan dosa-dosa kita. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Oleh karena itu, di bulan Syawal ini, Pak, iyaro Syawal e, Pak, irtafa'a bettuanna tarakka. Tarakka ki, magi na tarakka amalatta. Tarakka i bettuanna meningkat ki derajatta papuraki mappuasa. Oleh karena itu, de naweddikki kasi sala-sala. Karena yang kita mau bahas ini hari tentang sunnah-sunnah Nabi, cedde mi, Pak. Karena mega ladde sunnah-sunnah Nabitta. Kiga yaseng sunnah-sunnah Nabitta, sininna pole okko alena atau pole sahabat e na iyakangnge, baik beritana secara ucapan, perkataan, perbuatan atau takrir. Pa engka tu jama-jamang ibadah, Pak. De napigaui Nabitta. Jadi salah tu itu ku, keliru tu itu ku makkedaki, de naweddingi pigau anu de napigaui Nabitta. Mega pa anu de napigaui Nabitta, tapi naisingkang iyaro iyaseng takrir. Jadi keliru ki kapa ku makkedaki de naweddingi pigau ku de napigaui Nabitta. Pa engka tu de napigaui Nabitta. Kira-kira pura moro Nabitta masbu. Massebbo, Pak. Terlambat lo masiji e. Tentu tidak. Nah, tapi magi ta massebbo idi. Ya. Jadi de tu keliru ki ko makkeda de naweddingi pigau, de nakkeda pigau Nabitta. Pa engka tu magaga mega de napigau. Bangsana ro massumpajang sunnah sebelum mangaribi e. Ya. Udah usala keterangannya di situ Nabi, engka to melo massumpajang sunnah. Maka di Nabitta if'al in syi'ta, pigau mimbo ko meloko. Nah. Dero napigau Nabitta, tapi nasilakangi tau. Jadi engka tu jama-jama. Pa de napigau Nabitta, tapi naisingkangi sahabatna. Ya. Ya. Itu yang namanya takrir. Nah, kemudian makna sunnah berikutnya, engka appalang okoro. Jadi engka moto tu napigau Nabitta, detto na harus dicontoh. Detto na harus dicontoh. Misalnya bolana Nabitta batu misalnya, tanah disusung. Aja moto makkoro iya ko engka pale duitta na meloki melli mai. Cedde makanja-kanjai ajue, aju seppue misalnya ku iyaro ditelli. Iya paro na makanja. Telli ni, detto na makkeda musti. Bolana Nabitta mangolo kega. Nanjurkan makitu, makanja bolae ko mangolo timurengngi gare nasaba pellakkesso kuele. Ya. Makkomiro. Jadi ada beberapa hal yang tidak harus persis. Contoh misalnya, Nabitta ku jokkai mappake onta arega nyareng. Idi aja mo tappake onta lokkoe, Pak. Kenro melo taggalangi ero ontata ku mangonta toke. Jadi engka muto tu de detto na harus ikuti. Tapi yang harus diikuti intinya. Iyaro Nabitta kendaraanna onta, idi motoro. Tapi perlu ya kecueki, ya kutu menre, Nah, aga nabaca Nabitta? Ku mabbismillah, paling cedde mabbismillah, mabbaca paddoangeng. Iya tona ripake dienreki motorotta, to mabbismillah. Aja moni ro motorotta tapancaji onta, makkeda idi Nabitta mappake onta, onta toki. Wah. Tabayangkan ku makkui jamaah, Pak. Nah, taga tasiu maneng ko ontata, kenroni, Pak. Kegani ku jamba siaga. Ya. Jadi, detona makkeda iyaro Nabitta, iyaro urusan-urusan yang menyangkut dunia yang tidak harus dicontoh, detona parellu dicontoh. Tapi iyaro mengenai nilai-nilai syariat-syariatna, termasuk di antarana matinro, Bu. Nah, ini juga bagian dari sunnah Nabi. Ko to matinro, nasuro ki tu Nabitta bagian kanan. Nah, ya apa tu mega kasi anak-anakta makoke, ae lupo bawami. Malah mega makkatenni HP. Matinro, malah iyaro HP-na maddenne. Dena nabaca doang ronangnge, syukur ku makanja'mu terakhir ko mabbaca-baca ayatmu natinro, pekoni ko roko ega magarambara sala-salanni tanapa matinro. Napala Nabitta nasuroki mabbaca doang, isuroki lo kanan. Ya. Jadi, engka ko cedde hadis, posisi kanan. Summa taji' ala syikkik al-aiman. Nasuroki ku matinroki, to lo kanang, iya, anu ta, lima kanatta, iya wana pipitta, ku matinro. Lo kanang, Pak. Ternyata engka toliti, magi na ya, musti nanjurkangi Nabitta lo kanang. Wih, ternyata pale, nilai-nilai kesehatannya, Pak. Jadi, insya Allah subuh ini, sunnah-sunnah Nabi yang ada sedikit nilai kesehatannya mau jelaskan. Ternyata ero pale, kan jantutta, Pak, Bapak Ibu, itu jantung tidak pas di tengah, lo kiri ki cedde. Sama keras besarnya kira-kira dengan tinju kita, lo kiri cedde. Jadi, ko to matinro lo kanang, nah, ini aman kita punya jantung. Deni tenra. Tidak berada dia di bawah. Pak, sebelah kiri ki, Pak, ero jantung. Nyatona tu kanjana ko to mattawa apa? Hah? Pole kanang ki lo kiri. Dan ternyata, Pak, memang putaran yang bagus itu dari kanan ke kiri. Titi gari itu, Pak, taneng-tanengnge lagi, Pak. Itu kanca panjang, Pak, taparesse gare. Lo kana, pole kana tu lo kiri, Pak. Nah, macam ini, jadi dari kanan ke kiri, pada ko to mattawaf. Tawaf. Nah, itu. Ya. Jadi memang, dan kalau orang lari, Pak, kalau lomba lari, sudah itu aturan internasional. Pole kana tu, Pak, lo kiri, Pak. Tidak boleh dari kiri ke kanan. Ya, lokoki, mapputar lokoki. Kebalikan daripada putaran tawaf. Kenapa? Capek, Pak. Kan ini bumi ini berputar dari kanan ke kiri. Jadi, ko to kanan ki lari, itu kita seirama putarannya itu. Ya, apa ko to lari, putaran dari kanan, apa ini lo pole kiri ki lo kanan, kita bertemu itu, Pak. Ya, ku melo ki tes ki, lo ki ko senaro eskalatore. Ya, eskalatore, no, ini lari menre ki gare. Pasti lebih berat. Jadi ternyata itu aturan-aturan Allah dengan Rasulnya, idi ku meloki makkacio, Pak. Allah, alhamdulillah, enak sekali. Jadi ko to matinro, Pak, khususnya ya, lo kanaki, kanaki tidur. Ya, kita baca doa. Insya Allah dengan begitu ko to mate pale, Pak, itu. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nasaba asemmu Puang utuo, dengan namamu juga aku meninggal dunia. Engka ga to mate matinro? Engka, Pak. Dua iya sahabatku meninggal dalam keadaan tidur. Engka guru biasa ko Pangkajene yaseng Pak Wahid. Sementara tidur, Pak, meninggal dunia. Guru SMP siddi. Engka tu ciddi sahabatku pengusaha, Pak, yaseng Pak Andi Baso. Ya. Okko aga senaro, okko Wajo. Meninggal dunia, Pak, dalam keadaan tidur. Jadi aja to makkeda, "Ah, de tu mate, de tu naleppo ka oto, de tu buang, de tu aga." Tidak. Kalau ajalnya orang sudah tiba, di mana pun berada, dia akan dicabut. Jadi tania sabae mappapole amateang. Ini perlu difaham. Tapi amateangnge mappapole saba. Jadi tabale itu, Pak, engka to makkeda, "Ih, magi na mate?" Malasa. Coba de na malasa, nasa de na mate, iga makkeda. Pekkoni ro to matinroi pale na mate, na de to na malasa. Iyarega iro to olahragae. Na sementara jero mattenis dia na mate. Jadi tania sabae mappapole amateang, tapi amateangnge mappapole saba. Jaji ku nadapi ti ajalenna nangke ko lalengnge, sileppo itu. Iya ku nadapi ajalenna nangke kuwae malemma itu. Iya ku sementara makkenre nadapi ajalenna, nakontak listrik arega buang, selesai. Isapparang mani saba. Jadi iyaro sabae de naweddikki makkeda cobana, cobana de gaga ya. Nah, makkeda te coba ko anu mabbura rongka koro dottoro ahli undo ciceng mio ai di dottoro lagi mate. Ya, jadi de gaga ya tu. Iya ku nadapi ajalenna tauwe, selesai. Saba'na mi parellui makanja. Pa iya tu kanja'na sabae ko to massumpajang to mati, we, iri laddeki, Pak. Mega tu ko video e, Pak, sementara sujud, we, sementara mabbaca, Pak, doang. Lisu ri pammasena, we, luar biasa. Engka to sementara imangi na mate, engka to sementara makkatobbai na mate, engka to, aduh, sementara maddoangengi. Wih, malangka ustadz sementara makkeda la ilaha illallah, takko maddenna, Pak, wih. Iya nacappareng amateang makakanja. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ya. Siapa yang meninggal dunia dalam keadaan la ilaha illallah, baik diucapkan maupun dalam bersikap la ilaha illallah, dakhalal jannah, tama surga, Pak. Jadi itu dulu pertama, Pak, ya, iyaro matinroe. Nah, yang kedua. Yang kedua tentang agaro, tentang ganjil, Pak. Iyaro ganjil-ganjil e. Tentang ganjil-ganjil. Ya. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil dan suka yang ganjil. Ini sering sekali saya ceramahkan. Malah alena ustaz ta, gurutta, banyak sekali mendengar ini. Ternyata itu, Pak, banyak kita tidak melakukan yang ganjil-ganjil. Padahal ini sunnah. Ko to manre, to mappigau aga-aga, apalagi ko minukki, Pak. Jangan ki dua teguk. Ya, ko dena ciddi, bikka tellu. Ko tena bikka tellu, bikka lima. Ko tena bikka lima, bikka pitu. Harus ganjil. Innallaha witrun yuhibbul witra. Dan ambokku, Pak, sejak melo menjelang pensiun, wangngerang ladde ro menjelang pensiun sampai meninggal dunia, tidak pernah natinggalkan yasengnge sikap ganjil. Sampai uceritang, iyaro indokku iya tugasna ku manre ambokku, Pak, irekengeng. Irekengeng, Pak. Jadi tudanni okkoro indokku yolona, ambokku ko isioloi ni okkoro manre ni. Iya ku mattimpu iro, Pak. Terakhir makkeda, "Ma, siaga ni ra?" Makkeda, "Bikka 10." Natambai ciddi, Pak. Tambai ciddi. Engka naga praktek ko, Pak. Degaga pasti makkeda indo, ibu e, "Jama-jama ngagi, siladdeki satu maddegeng." Tapi itu diamalkan, Pak. Iya toni ya upoji ku yalengi beppa ku indokku, Pak, ku tellu beppa yaleangi, Pak, itu dan asedena. Pak, iya ku nulle manre dua, Pak, de nanre. Iya pa nanre manengi ku nulle tellu. Iya ku ciddi, iya ku dua nulle nanre, ciddi mi nanre. Bagi aku na dua. Bagi aku dua. Coba nih, Pak. Begitu diamalkannya yang namanya sikap ganjil. Innallaha witru yuhibbul witra. Allah itu ganjil dan suka yang ganjil. Ganjil-ganjil, Pak. Jangankan itu makan, Pak, itu ko to manre, Pak, sioloi mopi. Muttama lagi, taddampengang, muttama lagi ko kamar mandi, ambokku, indokku tettong yolona kamar mandi, Pak, maddekeng ko mabbissai. Maddekeng, Pak. Gora pole laleng kamar mandi, makkeda, "Kasiaga naro mabbissa, Mak?" Meko makkeda bikka rua, natambai ciddi, Pak. Dia tambah satu supaya jadi sembilan. Nia tona melo na mate di usia 83, Pak, wi, manengka kanja. Iya nakkutanangnge pertama makkeda magi tu, Mak, malasa. Jadi hati-hati ki, Ibu, Pak. Karena ini kelihatannya kalau ada orang sakit keras, beberapa hari sakit, takko paja, Pak, takko madising. Aja tasalai. Iya natu mega to biasa ke anu kasi. Naseng ni masa madising ni ambo'na nasalai ni, wih, sementara perjalanan engka telepon, makkeda lisu ko, Mbok. Hah? Lisu di pammasena tomatoae, coba. Jadi saya punya bapak sakit itu sampai hari Jumat, wih, madising essona Sabtu mele. Natelepon indonaku makkeda, "Makanja ni bapak, kada aja masalai, taro ni masija atau kalisu ya." Pak, kumu parwatira wettu majjama, Pak, jadi sekolahna Pak Yusuf, jadi makkeda ka, "Insya Allah, matu lisu." Tapi kira-kira dia udah api itu. Melo doana, kasi Puang ya ku pale iyaro melo ni tala atatta, silakan ya Allah. Nappa ka selesai massumpajang loro, lisu toni pammasena. Aga nakkutanang ko anakku, ko indonaku sibawa emmakku, makkeda loro niga? Makkeda, "Iya depa, kada wasenni loro." Pole memang ni majjenne, Pak, karena dia agak-agak baik. Ipangolo i anu ulunna, ilotangi, Pak, nabale alena, mangolo wattang. Pas sementara takbir, Pak, ditona, labe toni. Sementara dia takbir, dia labe toni. Jadi, yaleka si pammase ku Puangnge, makkeda kebiasaan. Jadi, ini ganjil, Pak, perlu tapraktek, iya, Pak. Ganjil-ganjile. Manreki aga-aga, Pak, tausahakan ke suapanta, ganjil. Ya, beppa. Magampang mutu reke kapang ku beppa. Itu tu namicai punna bolae. Wih, terlanjur na eppa, Pak. Tambah itu ciddi. Pak lima, Pak. Ini mending ganjil, mengamalkan yang ganjil. Makanya ko engka to, Pak, melo mabbine bekka dua, kada kaja, pagenna tellu ku mulai. Aja mabbine dua, bine tellu ku pale, maka dia uli usang aja na pale, ciddina. Aja na, aja na pagenna dua. Tidak ganjil itu. Kada dia uli ku tellu sa, ku makku itu aja na pale, ciddina. Aja na mabbine si mabbine bekka dua, ku mulai mau tellu, silakan. Karena itu ganjil, Pak. Makanya mbokku itu pura ka macule-cule, "Mak, mbok mai di tabina," kada dina, dina. Ya ku dua tu salah, ya musti tellu, padahal boleh mabbine tellu. Ciddina, indokmu na. Tapi apa yang diperbanyak oleh bapak saya, anak-anak, Pak. Saya 13 bersaudara, satu di antaranya itu meninggal dunia masih baru anu sekali. 13 ka, Pak. Napa ganjil tu anaknya? Iya. Jamaah subuh yang saya hormati, itu yang pertama, Pak, ya. Jadi tentang ganjil itu perlu sekali, ya, perlu sekali. Kemudian yang selanjutnya, yang kedua, makan kurma, Pak. Nah, itu ganjil, kurma, Pak. "Man tasabbaha sab'a tamra ajwa, lam yadurruhu dzalika al-yaum sammun wala sihr." Iya, ku engka to manre koroma pitu arega sera, wettu ele, duha, insya Allah amangi pole sihir, ya, dengan racun. Tapi kurma ajwa, Pak. Tapi masoli kurma ajwa e. Iyanaro gara-gara na masoli, gara-gara iyaro engka hadisna Nabitta. Siapa makan kurma ajwa pitu, Pak, arega asera ku ele i, dijamin oleh Rasulullah sampai malam de nakennai sihir. Namu engka to racung iro, de nakennai racung, de nanre racung, de to nakennai sihir. Pitu arega asera. Ganjil si ro, Pak. Ganjil si. De nakkeda rua, 10. Makkedaki tu kapang, aga manaro sisalana ro cilice e? Dua dengan tellu, tellu dengan eppa. Ternyata diteliti, Pak. Ternyata ro pale kurmae, Pak, kalau dimakan ganjil, itu memberi sehat. Kalau dimakan genap, itu menaikkan gula darah. Menaikkan gula darah, Pak. Itu sudah diteliti, Pak. Jadi aja tanre kurma dua, eppa, ciddina. Ko engka to yolota ta ciddita. Iya ko eppa kurmata, talengi ti ciddi di tellu, pada-pada ganjil. Iyarega tabalei, talengi ti tellu di ciddi, sama-sama ganjil. Sudah diteliti itu, Pak. Jadi ternyata itu pale kurmae ku yanre genne-genne pas-pas, dua, eppa, enneng, arua, itu menaikkan gula darah, Pak. Tapi kalau dimakan ganjil, dia memberikan obat kepada diri kita. Jadi de itu nasuro bawa ke iyaro Nabitta, de najelaskan secara kesehatan. Nalemmi menurut sunnah yang perlu kita contoh dan dampaknya sekarang baru kita rasakan. Jadi ini kurma ajwa memang istimewa, Pak. Karena engka hadisna. Pa engka ita profesor, engka ita profesor pura singgungi kurmae, wah, kakak de napahang ya, kayak. Profesor, Pak, nasinggungi, profesor insinyur nasinggung, makkeda magi naseng rono. De tu naseng istimewa kurmae, iya tu naseng nasuro Nabitta pa engka ko Mekah. Coba pao naseng okoro, pao nasuro. Kada kai salah, de nengka nabaca hadis. Engka hadisna, Pak, Bu. Iyaro profesor makkeda kebetulan itu naseng okko Mekah mega kurma, jadi kurma nasuro Nabitta ibukai. Coba pao naseng pao mega na isuroki manre pao kubuka ke, kada kai de napahangi hadis ustaz e. Profesor, Pak, tapi memang bukan jurusan agama, Pak, bukan. Ya, de pa sempat baca ro kapang hadis nange. Jadi tujuh, sembilan itu kurma, itu memberi dampak. Engka teliti, Pak. Kenapa bisa tidak kena racun? Kenapa bisa tidak kena sihir? Engka yaseng aura, Pak. Mungkin bapak-bapak yang sering membaca, engka istilah aura. Iyaro aura e, Pak, pada tu kennana kita punya situasi fisik. Orang itu kalau sudah makan kurma tujuh arega sembilan, Pak, aura kita berubah menjadi biru. Jadi orang yang ahli aura itu, Pak, nateliti toi. Magi na nanre racung. Na pada-pada jiro nanre racung anu, na racung jiro, magi na. Oh, ternyata auranya itu orang, Pak, kalau sudah dia makan kurma tujuh atau sembilan, auranya berubah menjadi warna biru. Kalau aura itu warna biru, kita terbebas dari racun. Kuat kita punya fisik dan tidak bisa diganggu oleh apapun. Jadi peneliti aura ero nateliti toi, Pak. Magi ro naseng nama tubunna. Wih, ternyata dia dalam kondisi auranya biru. Dan orang kalau aura biru, Pak, tidak termakan sihir. Dan salah satu cara untuk auranya biru, makan kurma tujuh dan sembilan. Nah, itu profesor itu tidak tahu itu. Kemudian CDP, Pak. CDP. Tentang ero makkunraie, Pak, mega tu to makkutana, magi ero makkunrai mi wedding mappake ulaweng. Jangan-jangan bapak-bapak ada yang suka pakai emas? Apalagi ku pabbalu ulaweng to di mana? Kan di pabbalu ulaweng aja. Aregang kemudian ku melli ulaweng, na cek itu Nabitta idu rane mappake ulaweng. Ya, makkeda Nabitta, "Summa qala inna hazaini haram ala zukuri ummati." Ya. Naciangi durane mappake ulaweng. Akhirnya engka dottoro ahli okko Jerman. Makkeda magi ro ya ciang urane mappake ulaweng, makkunrai wedding mo. Na urane je melli tu ulaweng, melo makkaluki, melo maggelage, melo ga maccicing. Dia nggak masalah kan alena mau melli. Nateliti ro Jerman e, Pak. Ini dokter Jerman teliti. Ternyata hasil penelitiannya, Pak, luar biasa. Agaro, ternyata pale ko to mapoji mappake ulaweng, Pak, cicci togi, potto togi, de nengka nibukka, engka zat, engka zat okoro muttama okko ulita. Dan itu dia berjalan sepanjang waktu sampai di otak. Dan akhirnya ko lettu okko otakta, Pak, nakennaki penyakit Alzheimer. Engka yaseng Alzheimer, penyakit lupa-lupa. Takkalupa, takkalupa, takkalupa. Yang kedua, kulit mukanya, Pak, berubah menjadi seperti kulit jeruk. Pappada uli lemoe. Dan sudah ada dua artis kena begitu, artis yang sudah lama, engka yaseng Charles Bronson dulu. Aga senna, film koboi, Pak, ya, dulu. Idi teman-teman pasti nisseng, ya, mukanya itu makaripu. Yang kedua, ada petinju juga, namanya Sugar Ray. Sugar Ray, petinju, karena hobinya suka pakai kalung, Pak. Nah, dia suka pakai kalung. Ternyata itu, Pak, kalau kita suka pakai sepanjang waktu, apalagi uleng-uleng de nengka nibukka, itu ada zat masuk, Pak, sampai ke otak dan membuat kita Alzheimer, pelupa-pelupa. Jadi, iyaro penelitian, peneliti magi pale ko makkunrai na wedding mo. Na berbahaya ro. Be, ternyata, Pak, naruntui, makkedai ro makkunrai pale ko macarepai, haid, Perempuan haid, menstruasi, messu iyaro gagae, Pak. Jadi perempuan pakai emas itu memang ada zat masuk di tubuhnya, tapi tidak sampai ke otak. Karena begitu mau sampai messu si, kenapa dia menstruasi, dia haid. Jadi haid te mappessu. Jadi ibu-ibu taddampengengnga menopause, iyaro de'na na haid, talenni pota ulawetta. Talenni pota. Pota makkunraie. Manu pi tinrengi, lopi bottingnge. Lopi bottingnge tainrengi. Iya ku poleni pale bottingnge, talesi pota. De' nawedding ipake mabbenni siminggu, siuleng, oe, de' nawedding makkasolang. Pake statusna idi ibu-ibu e ku macowani, padani urane, ka de' natames, de' natahaid. Nah, iyaro passuengi ro masalae, to haid pa. Jadi kalau haid pa keluar itu tadi bakteri itu yang masuk dalam kulit, yang mau bisa sampai di otak membuat kita sakit namanya Alzheimer. Imonri maneng pi ro riset, Pak. Engka mana dottoro Jerman makkeda, aga mana ro selleng naseng, maga mana ro bedana makkunrai urane, nallupai ro, engka aya makkeda, alaisa zakaru wal unsa. De' itu napada urane makkunrai. Ini satu contohnya. De' napada urane makkunrai. Bettuanna urane ku pake ulaweng, masalah. Karena dia tidak haid, tidak menstruasi, itu zat yang berbahaya, naik sampai ke otak dan terjadi menstruasi. Ya, menstruasinya itulah yang mengeluarkan racun-racun. Oh, kamu pecidi terakhir, Pak. Ini penting sekali. Karena ini menyangkut keselamatan dunia akhirat. Agaro, magiro makkunraiye, iya ku masserangi binena, lakkainna, dia tidak boleh menikah, harus salasa kuru, wikka tellu pi mapaccing. Kenapa mesti begitu? Pamegana tu, Pak, maaf, malah engka gaga wangkalinga artis dia napi siuleng lebbi purana massarang lakkainna, botini, Pak, makkeda engkani jero urane mattajengnge. Kenapa kita dalam Islam 3 bulan paling tidak? Iya ku mate uranena tauwe malah 4 bulan 10 hari. Ih, mana aku mesti makoro? Nangkana gitu tangke. Jadi ada juga seorang dokter ahli namanya Robert Guilhem. Ini Robert Guilhem dari institutnya Albert Einstein, Albert Einstein College. Jadi ini seorang Yahudi, Pak. Jadi dia pakar genetika. Jadi dia seorang pakar genetika namanya Robert Guilhem. Makkeda magi jero sellengnge, na musti mattaja ro makkunrai nangkana je turane melo pobine koe. Mana musti 3 bulan? Mana musti dia sudah tiga kali haid, tiga kali bersih, baru bisa dia mendapatkan suami. Nah, teliti, Pak. Ternyata iyaro pale, Pak, maaf ini. Ternyata sperma dan bekas-bekas tangan kita, Pak, okko tubunna bineta, sibawa bekas spermata tamai okko rahimna, Pak, itu nanti hilang, Pak, nanti tiga kali suci. Tiga kali pi haid makkunraie messu maneng ero gae nappa. Iyatu nasaba de' nawedding tibotting sebelum tiga kali kuru. Karena ku mallakkaiwi, Pak, kita tidak tahu siapa punya bibit yang jadi anak. Engka mopi ro gagai, Pak. Ada kodenya. Jadi ada kodenya. Seperti anu komputer, dia tersimpan bagus itu. Jadi kita punya sperma itu, Pak, 3 puleng pi, Pak, nassu maneng. Ku mattama ko tana bineta. Bekas tangatta, Pak, ya kateni bineta, eh? Engka bekasna, Pak, 3 puleng pi napatedde. 3 bulan baru hilang. Nah, akhirnya nateliti, Pak. Nateliti okko orang Afrika, tapi bukan muslimah. Makkunrai Afrika yang tidak muslimah, yang bukan muslim. Nateliti, Pak. Be, tania to anuna nateliti lebih, cukup bekas tanganna, Pak. Ternyata banyak di antara mereka, paling sedikit dua sampai tiga bekas laki-laki di badannya. Berarti selingkuh, Pak. Berarti selingkuh. Jadi ternyata bisa itu, Pak. Coba engka ala makkoe, masesse makkunrai ku makkunrai napoji berselingkuh. Pak, iparesse ko lakkainna, engka ga bekas urane lain okko walena. Dan itu ternyata, Pak, tinggal sampai 3 bulan. Napateddeng iyaro gagai. Wekka tellu pi makkunrai haid atau tiga kali suci. Makanya tiga kali suci baru boleh dia bersuami kalau mau bersuami. Nah. Akhirnya nalanjutkan, Pak, penelitianna. Nateliti si wanita-wanita Afrika yang muslimah. Wih, mengagumkan sekali. Padahal tania sellengnge, Pak. Dia mulai kaget. Wah, ternyata dia simpulkan, Pak, perempuan yang paling suci di dunia, paling bersih adalah wanita-wanita muslimah yang tidak selingkuh dengan laki-laki lain. Coba, Pak. Iyanatu ko koki Amerika, Pak, apalagi ko Perancis, Pak. Iya ko memmana indonatta, Pak, iga itanai, tania idi, tania ambo'na itanai niga senna ambo'na, tapi itanai niga senna indo'na. Jadi itu Menteri Agamata, Pak Rasyidi, Prof Doktor Rasyidi, pertama Menteri Agamana Indonesia pertama, okkoi Perancis makkuliah, jaji ki anakna, nalaporoi okko catatan sipil, naitanai makkeda niga senna indo'na, makkeda manakka indo'na, matanai iya ambo'na, makkeda maaf, di sini tidak berlaku siapa nama bapaknya, indo'na. Makkeda maga indo'na, Pak, okko ibu-ibu e mega ambo'na, de narisseng kegaena punna anak. Kegaena punna anak. Jaji ku idi makkeda idi ambo'na, tongeng moga. Iyapa ko makkeda indo'na, iya, iya indo'na, manessani alena indo'na. Tapi ambo'na niga, de narisseng. Wedding jaji lima, wedding jaji pitu. Coba. Jadi memang itu perempuan luar biasa disucikan oleh Allah. Makanya makkunrai yang paling suci di dunia, kata dokter ini, Wilhelm, aga naseng, perempuan muslimah yang paling suci di dunia. Akhirnya isengi terakhir, Pak. Melo toi nateliti binena. Pura manenni nateliti, nateliti itu binena menggunakan alat. Ternyata itu, Pak, istrinya itu ditemukanlah tiga bekas tangan laki-laki di badannya. Natanai madeceng, napatudang madeceng indonana. Makkada, "Betulkah kamu sudah bergaul dengan tiga laki-laki?" Makkada, "Bukan cuma bergaul. Itu anakta yang tiga, ciddimi anakmu. Iyaro duae anakna tauwe." Anakna tauwe. Jadi itu agama memang nadidiki kenapa tidak boleh menikah itu perempuan. Kalau dia bercerai, harus tiga kali suci. Purapi haid bekkatellu, mapaccingpi bekatellu, boleh dia menikah dengan laki-laki lain. Makanya itu kalau orang bercerai disuruh, apa, narujuk selama 3 bulan itu lisu ko masija. Tapi ku liwani 3 bulan, mapaccing bekatellu, mau kembali boleh, tapi nikah ulang. Botting pimaki, engka maharna, nikahki pimang. Nah, kembali tadi ke penemuan ini, Pak, mage tosi iyaro pale ko to mate lakkainna na 4 puleng. 4 bulan 10 hari baru boleh menikah. Malai di agamata naciangi ro makkunrai bermakeup, yaciangi messu pole bolana, yaciangi massolle, yaciangi bermakeup ke mana-mana. Kalau sebelum 4 bulan 10 hari, ya, karena tentu ada juga penghormatan pada makkunrai makkeda matu tipe. Nappi je siuleng, nappi je siminggu mate lakkainna engkani je tu maroponco engkani je tu be. Nah, jadi agama mendidik kita supaya itu perempuan dihormati. 4 bulan 10 hari. Nah, teliti, Pak, kenapa itu mesti 4 bulan? Kalau dia kematian. Wih, ternyata rupa kasi makkunrai, ya, kalau dia meninggal suaminya karena dia sedih, maka mittai iyaro gagena pammessu, Pak. Bekas-bekas suaminya 4 bulan 10 hari baru bisa pergi. Hah? Iyaro bekas-bekas spermana belum habis yang ada dalam tubuhnya. Nasaba dia berduka sedih, hah? Iyaro gagai terlambat messu. Jadi dia butuh 4 bulan 10 hari baru dinyatakan bersih. Maka perempuan yang meninggal suaminya boleh bersuami lagi, tapi 4 puleng pi 10 essona baru bisa bersuami. Karena ternyata terlambat messu maneng iyaro, terlambat mapaccing rahimna dengan sperma yang masuk dari suaminya tadi yang meninggal, itu butuh waktu yang panjang. Kenapa? Karena sedih, dia berduka. Orang yang sedih berduka, proses dalam tubuhnya tidak selancar kalau dia tidak berduka. Oleh karena itu, iyaro selletta agamata luar biasa. Mari kita jalani sunnah-sunnah Nabitta, karena dengan begitu kita menjadi dapatkan pahala yang banyak, Allah membalas cinta kita, yang kedua, Allah mengampuni dosa-dosa kita. Iya mo bawang undangnge eppae, kita praktek hari-hari, Bu. Pak, insya Allah, namaseki Puangnge, naddampengengi dosata, dan insya Allah kita bersama dengan Rasulullah di surganya. Amin ya rabbal alamin. Sebelum saya akhiri, mari kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Taqullah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kehidupan kami kehidupan yang bahagia bersama saudara-saudara kami. Ya Allah, sehabis Ramadan ini, di bulan Syawal-Mu ini, ya Allah, tingkatkan amalan kami, senangkan hati kami, ikatkan erat baik silaturahim kami dengan siapa pun, ya Allah. Karena hanya dengan begitu kami bisa selamat di dunia dan di akhirat. Allahumma ya Allah, ya Tuhanku, beri kami kemampuan untuk menjalani sunnah-sunnah Rasul-Mu, agar kami bisa menjadi sesuatu yang Engkau cintai dan Engkau maafkan atas segala kekhilafan kami. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu. Mudah-mudahan engka manfaatnya. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.